ijwi ry'abanyamurenge ryaje kuba ryumvikana. Ijwi ry'abanyamurenge Donald Trump aje kuba aryumva. Ni nyuma y'ibyabaye byose n'ibyagiye bivugwa n'ibyagiye bikorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse n'abandi bafatanyije, ariko noneho igihe cyari kigeze ngo ijwi ry'abanyamurenge ryumvikane. Byagenze gute ubundi? Situation imeze gute muri rusange? Niyo makuru tugiye kuza kuba turebaho, ariko siyo yonyine, kubera ko ndaza kubera ko FDLR yaciye ibintu muri parike ya Virunga, kubera ko FDLR iri kwisuganya ku buryo bukomeye cyane. Mu minsi iri imbere ishobora gutera ibirindiro bya M23, tukumva inkuru itari nziza habe na gato, kubera ko FDLR iri muri Virunga iri gukora ibintu bidasanzwe. FDLR iri gukora ibintu tudasanzwe tumenyereye muri rusange. Amakuru yizewe neza ndetse kandi y'ubutasi akeye kandi atunganye, nuko umutwe wa FDLR ubarizwa muri parike ya Nyiragongo muri Virunga. Hari amakuru yuko umaze gukaza imyitozo ikomeye cyane ku basore bagiye bakura mu bice bitandukanye. Ufite abarwanyi bagera ku 2,000. Byagenze gute ubundi? Byavuye hehe? Ninde wateye iyi nkunga yo kugira ngo FDLR yisuganye kuri uru rwego? Nanone niyo makuru nanone ya kabiri tugiye kuza kuba twibandaho muri aya makuru yacu arambuye. Nyemerera mbere yuko nangira aya makuru, niba ari ubwa mbere n'ubundi wisanze kuri uyu muyoboro mushya mu Rwanda, ni Kivu Update, kanda kuri subscribe ukane kuri like igitekerezo cyawe ukinyuze muri comment. Areka nkubwire ngo ikaze muri aya makuru yacu. Nyemerera aya makuru yanjye nyahere rero ku mutwe wa FDLR, nze gusoreza ku ijwi ry'abanyamurenge ryaje kuba ryumvikana noneho nyuma yo mu Bwongereza, nyuma yo muri Kenya, noneho White House ije kuba yumva ijwi ry'abanyamurenge. Byagenze bite? Nibyo tugiye kuza kwibandaho mu kanya gato, ariko reka duhere kuri aya ngaya. FDLR amakuru yizewe kandi y'ubutasi ndetse afitiwe n'abasangabuhamya, aravugwa yuko FDLR imaze iminsi ikaze imyitozo mu birunga bya Virunga rero muri Nyiragongo, aho iri gutanga imyitozo ku basore barenga 2,000 bose bagiye bakurwa mu bice bigiye bitandukanye. Bararukirise, hari naho muri Masisi bagiye kurukirita M23 ibimenya kare iratabara batarinjizwa muri iyi parike. Ubundi biri kugenda bite? Byagenze bite? Ibi byose nibyo abantu benshi bakomeza kugenda bibaza, ariko FDLR igihari nuko FDLR yamaze kwisuganya, iri gutanga imyitozo kuri ingabo zazo. Ku ruhande hari n'abari kubafasha. Amakuru yizewe yuko Bujumbura ndetse na cyangwa se Gitega iri muri ibi ngibi mu kurukirita ndetse no gufasha abarwanyi kugira ngo babe bahabwa imyitozo ihambaye. Hagiye havugwamo ingabo z'Ababiligi, ariko ibyizewe neza nuko ingabo z'u Burundi zibirimo mu bari gutoza aba barwanyi ba FDLR bashya. Nyemerera twinjire mu nkuru neza muri rusange. Inkuru iragira iti umutwe wa FDLR ubarizwa muri parike ya Virunga muri Nyiragongo. Hari amakuru yuko uko uri gukora imyitozo ndetse no gutanga imyitozo ikomeye ku basore bagiye bakurwa mu bice bigiye bitandukanye. Bamwe baturutse Goma, abandi baturuka mu nkengero zayo, abandi baturutse mu bice bya Masisi ndetse na Rucuru. Amakuru akomeza avuga yuko umubare bari gutozwa bivugwa ko babarirwa nibura mu 2,000 kuzamura. Mu minsi ishize ubwo FDLR yavuzweho kujya kurukirita abasore muri Masisi, ariko M23 yaje gutabarira ku gihe ubwo yamenye iby'uyu mugambi iwuburizamo, ubwo bari bagiye kwinjizwa muri parike ya Virunga. Nkuko nahoze mbibabwira, M23 rero iza kuba ibatesha. Ni amakuru n'ubundi yanahamijwe na bamwe mu bayobozi ba M23 AFC, bavuga ku by'iki kibazo by'uko FDLR yari igiye kurukirita, ariko n'ubundi ntibyayibujije kuba yararukirise, yaje kurukirita abasore bagiye batandukanye. Ni ukwitega tukareba icyo M23 igiye gukora kuri ibi ngibi, ndetse nicyo yaba yavugutira umuti iki kibazo, dore yuko ira parike ya Virunga cyangwa se Nyiragongo M23 yagiye iyizenguruka ariko nigere yinjiramo, ariko n'ubundi bikomeza guteza umutekano muke, kubera ko amakuru hari yizewe neza nuko mu mujyi wa Goma umutekano muke uhatezwa aba ari ba FDLR baturutse mu ibi birunga
bibitse abarwanyi benshi cyane ba FDLR. Ni ukwibaza niba M23 izakomeza kubirebera uko nguko cyangwa izafata umwanzuro ikinjiramo ikajya guhashya aya mabandi ndetse n'ababicanyi ruharwa muri rusange. Reka nkubwire ngo iyi nkuru reka mbe nyisurije ahangaha umujyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu Bwongereza habaye imyigaragambyo, narabikubwiye, imyigaragambyo itari yoroshye ya association y'abanyamurenge abari bakomeje kuvuganira bagenzi babo cyangwa se bene wabo abasigaye mu bice bya Minembwe, imurenge Uvira ndetse n'ahandi ku byo guhoterwa ndetse no kwicwa, kuraswa amabombe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibi ngibi rero byakozwe aho bagiye ku nteko ishinga amategeko y'Ubwongereza kugira ngo habe hagira igikorwa n'inteko nshinga amategeko babiganireho kugira ngo bafasha bene wabo basigaye muri Congo. Ariko M23 rero ntacyo yari bivuzeho ndetse na twirwaneho kuri ibi ngibi, ariko n'ubundi byose byagombaga kuza kubafasha, byose byagombaga gutuma leta ya Kinshasa ireka kubanagaho amabombe cyane cyane anagwa kuba civile batafite kivurira, badafite aho bahuriye n'imirwano cyangwa se politike. Amakuru yizewe neza ni ayo uko rero ijwi ry'abanyamurenge ryaba riri kumvikana muri White House. Ni nyuma y'imyigaragambyo yaganaga kuri White House rero mu mihanda y'I Washington, aho bavugaga ngo stop Tshisekedi for killing banyamurenge, cyangwa se Tshisekedi hagarika kwica abanyamurenge cyangwa se kubabombinga ubonagaho amabombe muri rusange. Imyigaragambyo yabaye ibera rimwe niyo muri Kenya. Imyigaragambyo yo muri Kenya itari yoroshye, ariko n'ubundi nibaza ko nibura imyigaragambyo muri Kenya itari kugira igisubizo itanga gikomeye cyane nyabereye I Washington y'abanyamurenge bari benshi cyane, n'umubare utari muto yabi na gato, aho nibura abana, abakecuru, ababyeyi, abagabo, abasaza bose bari bahuriye mu mihanda y'I Washington, inshuti n'abavandimwe ndetse kandi n'abene gihugu ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo ndavuga abazungu nabo bari bifashanyije n'abanyamurenge kugira ngo bamagane ibikorwa bibi bya Tshisekedi, ariko batasibaga no kongeramo n'inshuti ze muri rusange, bavuga no kuba Tshisekedi n'abafatanyije barekera kwica abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'abatutsi muri rusange. Reka tujye muri iyi nkuru rero uko yari imeze muri rusange. Abigaragambye amagana bataniye mu mihanda y'I Washington kuwa mbere, hari tariki ya 20 ubwo nejo Mata 2026. Abo ni abanyekongo mu bwoko bw'abanyamurenge barimo kwamagana ibitero byibasiye abasivile n'ibikorwa ndetse no guhagarika imfashanyo ku bijyanye n'ubutabazi mu misozi miremire ya Minembwe mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Congo cyangwa se RDC, aho ingabo rero za Congo zifatanyije n'imitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo hamwe n'ingabo z'u Burundi zishinjwa kugaba ibitero muri aka karere mu gihe kirenze amezi 3. Ibi ngibi bikivugwa n'ubundi nk'uko nahoze mbabwira mu Bwongereza imyigaragambyo hahise hasohoka amakuru muri ayo masaha yuko n'ubundi hari umukecuru wishwe n'ibitero bya drone hadaciye gatoya. Reka dukomeze aya makuru rero. Inkuru ikomeza ivuga yuko muri ako gace kubona umunyu, amavuta, ubwo ni muri Minembwe ndetse n'ibindi bikenerwa by'ibanze bigoye cyane kubera ko bafungiwe imihanda, bafungirwa amasoko, bashyirwa mu ruziga cyangwa se akato. Iyi myigaragambyo ishikurikira itangazo ry'umuryango wa Human Rights Watch nk'uko nabibagejejeho wanenze ihagarikwa ry'imfashanyo y'ubutabazi muri Minembwe, unashinja imitwe ya Wazalendo n'ingabo za Congo kuba arizo zibangamira imfashanyo z'ubutabazi n'imiryango itegamiye kuri leta cyangwa se NGOs kugera rero muri Minembwe, agace gatuwe cyane n'abanyamurenge k'imisozi miremire. Ibi ngibi rero akaba ari imyigaragambyo nk'uko nakoze bagwira yegeraga ku nzu y'umukuru w'igihugu cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya Washington kuri White House kugira ngo babe bagira ijwi berekeza kuri White House. Ariko amakuru hari nuko ijwi ryabo ryumvikanye, ikibazo kigiye kuba cyarebwa mu maguru mashya kikaba cyakemurwa. Tshisekedi ndetse n'abafatanyije, ubwo ndavuga Ndayishimiye ari nawe uyoboye umuryango wa Afurika yunze ubumwe, ariko utajya uhwema kwisanga mu bibazo bibangamira abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Congo. Uri muri bibazo nugutegereza tukareba ikiri buze kuba cyavugwa ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wenda cyangwa se ku bindi bice bitandukanye Kinshasa ibyo yatangaza kuri iyi myigaragambyo. Njyewe ntangaye hambaye nsoreje amakuru yanjye. Niba ari ubwa mbere n'ubundi nk'uko nawe mbikubwira wari wisanze kuri uyu muyoboro mushya mu Rwanda, kanda kuri subscribe ukande kuri like, igitekerezo cyawe nikinyura muri comment. Reka nkubwire ngo ciao ciao.